haidingke friends song sini mung tai mung selai tai sini adjective rok hindi sini verb rok hindi khlai goron hindi sing aborok nailekha aborok nailaimani yagulo sing tabuk haine hai sing nailainai sini part 1 part 2 abongkha sing tak part 3 nailainai sin part 3 tongo soina manthim singo halok bonai no preposition no bang English preposition sini oro halok bonai naja jago bamtuk bising mairung kupulung oro bising hne je saka omongkha halok bonai naithok tini gana aming masa tongo masa oro gana hingkangke omongkha halok bonai kukuini ulo suisa masa oro ulo hingka sini preposition ba halok bonai nadi yang tolatam sika okok butang rongni bising kokthai mane obo bising hne samane aro bamtuk bai mairum mung rongno gana romdi bamtuk bai mairum no je halok rukha abongkha bising sika bamtuk bising mairum ni samane ta halok rukha obonungkha halok bonai gorta kaisa naina de hai gana sini gana ni kita mungkha kokthai naithoktini bai naithoktini bai aming no je naithoktini gana wo aming je naithokti bai aming no halok boi rekha obonungkha gana hanoi nai rekha obongkha sini preposition arpore kukuini ulo suisa masa oro kukuini tai suisa ulo je saka o jago ulo kokthai kukui bai suisa no o mungrong no halok bojakha busika oro bising gana te ulo o kokthai rongkha sini halok bonai kokbutang tangsao dalsa mung ta eba mung selai khande or kamku busi dalsa angkatamo mung eba mung selai te dalsa angke mung selai eba manirokni busika puila obus kanggo tongnai tamo mung selai pan tongnai mung pan tongnai apor taki dalsa angkatamo mung selai tongnai eba manirokni mung selai manirokni halok bonai akok thairong no hino halok bonai mane nandi aro tam rujak tongo jago saka gana tola bising gela bekhak ulo babai bwskang phasing omrongkha sini preposition sini bangla ingraji o onek kabangma ingke norok o jago halok bonai rokni sinidi halok bonai rokno sinidi sakpang saka suikong kongsa ani gana no khungsa jeb bising rangkhoksa salthang gala salhabo khumpuitini ulo bo basajak o jago bobo preposition ba halok bonai sinbung rok tai ora halok bonai tongo sijak o halok bonai rokno bahaike senamnai amonorok senam nge haji sini next tongo 7 number manjunai bangla bangke podanoi oboi conjunction honoro omtam mane di hamari bai salpa thangka or je bai ingka manjunai borno manjunai o jaga hasingke halok bowo mukhe manjunai manjui remane ro phiaba orke ungyakhe aje ortam moni sikana sikangni kokbutango bai kokthai hamari bai salpa kokthai rongno nuirem kokbutango phiaba 2 number phiaba kokthai genang apore
last paithago angke ongya khe o kokthai tang di bai mania kokthai rok no manjukha oborongkha kokthai rok manjukha oro bai kia bate ongya khe kokthai rok ongkha manjunai norok oro sijak tongo omono muchungnarak di tumung sani khe furu hwnoi asuk tangui hoनबा tangui होनबा bayakai han ahayok ahai bo bose slai omrok ongkha sini manjunai manjunai be halo gunai kisam no phelayo o jaga jerjak tongo omnorok srungde kokthai rok no eba kokbutang rok no gorong rwnai kokthai no hino manjunai oro rojak tongo omnorok khalai phunukdi sini next sini last 8 number khapernai ba interjection omoke eram manta eram sungsiankha era sungsiankha bakse eram hono do oro mo ni phai gochar sungsiankha amayo amayo tamo kok khonakhe marok omrok ongkha omhaije buk kok ongkha sini khapernai nane ditam sakoro khawo kamano mane kha bisingo wansogoi kok kaisani bisingtui asomsa bukuktui permano khapernai hono sini khapernai kokthai rok ongkha o jago nadi khapernai kokthai rok ongkha nadi or tolabor jak o nisung hinediba hai rok hinediba bah rok hineda paikha rok hineda sakha rok hineda eho rok hinediba sis rok hinediba rok hinediba era hinediba bode rok hinediba aya amayo rok hineda e oboro ongkha sini interjection ba khapernai kokthai prenchong ga madi oro sini kokthai tongo oborong no koktang sanamui norok khlainai di prenchong asungno sini part 3 bo paikha o sujortoino sung oboni yagulo sini kokrubai sinai rongni pdf nailainai tai sini borno tai doni no sung abono srunglainai prenchong norok like khadi tai buino share khairdi haike buino glak ga asungno prenchong tono na hateisha hambai